Extraño mi colonia. Fue un hermoso lugar para vivir. Por mi casa pasaron 5 generaciones de mi familia. 4 de ellas siguen ahí. Mi madre, mi hermano y yo, mi sobrina y su primer hijo. La casa de color lila tiene enfrente una banquita que instalé con mis propias manos. Mi mami hacía pastelitos y los vecinos se sentaban a platicar ahí por las tardes, los niños entre partidos de fútbol. Cuando estuve en el consejo vecinal, aprovechaba para conversar con ellos y preguntarles sobre sus necesidades. Bellos tiempos. A la vuelta de mi casa está la casa comunal, espacio donde celebrábamos los cumpleaños, las primeras comuniones, los aniversarios de las parejas de ancianitos. Todavía viven mayores en la colonia que me conocen desde niña, y ahora yo puedo decir que hay señores que los conozco desde que eran chamacos. Como se imaginarán, mi familia y yo somos bastante conocidos. Digo somos porque a pesar de todo no nos hemos ido. Cuando digo que extraño a mi colonia, quiero decir que extraño a esa colonia, la que me acuerpaba. Las cosas ya no son iguales desde hace 2 años. Invertí trabajo en hacer de este un lugar donde podía sentirme plena. Al inicio fue un escándalo cuando me corté el pelo. Los vecinos nunca más me vieron con tacones ni con falda. Algunos miraban mis pantalones tumbados de reojo, pero con otros empecé a sentir sus saludos más sinceros que cuando hacía el papel de mujer heterosexual. Ayudó que al mismo tiempo que me acepté como lesbiana, decidí trabajar para mejorar la colonia. Pinté la casa comunal, instalé la banquita y con el consejo conseguí que por primera vez todas las casas tuvieran agua las 24 horas. Había logrado respirar tranquila en mi hogar. Todo eso cambió cuando llegaron los militares. Al principio del régimen solo se quedaban vigilando, pero a los días empezaron a catear las casas de noche, al parecer al azar. Pronto noté que se metían solo a las casas donde habían jóvenes. Salían a los 15 minutos con los adolescentes esposados y las mamás gritando detrás de ellos. Me partió el corazón ver a chicos que los conocía desde bebés, que no hubieran durado ni un minuto en una pandilla, yendo rumbo a un penal de adultos. Yo sinceramente no me esperaba que tocaran mi puerta. Eran las 10 de la noche y mi madre temblaba. Les grité por la puerta que se fueran, que aquí no había pandilleros, que ni siquiera había jóvenes. Me acerqué y abrí la puerta un poquito solo para hablarles. Bueno, ¿y la orden judicial? Y con eso, el capitán metió la bota por la puerta entreabierta y empujó con fuerza. Los soldados entraron a mi casa uno por uno, armados, donde mi familia se había juntado en la sala todavía en pijamas. Nos dijeron que nos quedáramos quietos en lo que revisaban. Se pusieron a darle vuelta hasta los rincones más íntimos de la casa. Sacudieron las bolsas de harina, sacaron los retratos de mis bisabuelos de sus marcos y se leyeron todas las cartas que guardaba de mi primera novia. Las cosas del baño terminaron en la sala, las de la sala en la cochera y los cuartos los dejaron sucios y patas arriba. Esto continuó hasta las 3 de la mañana. Cuando finalmente se retiraron los soldados, ya nadie se pudo dormir. Además, ¿cómo nos íbamos a acostar sin limpiar ese desorden? Desde esa noche los vecinos ya no saludan. Muchos ni me quieren ver a los ojos. ¿Será por lástima? ¿Porque los soldados se quedaron por tanto tiempo y ahora sospechan que escondemos algo? ¿O lo que más temo, que me evitan por pena? Porque fue uno de ellos quien me denunció. ¿Por lesbiana, por activista o simplemente por joder? Nunca lo sabré, ni los soldados me dicen. Todavía no se han ido. A veces los mismos que revisaron mi casa se ponen justo enfrente por horas. Por eso ahora nadie pasa en nuestra banquita. Además, los jóvenes que descansaban ahí entre sus juegos ya no están. Los militares se han tomado la casa comunal. En las tardes se escucha el partido que ponen a todo volumen, sus radios, sus celulares y nada más. Ya no más cumpleaños, ni aniversarios, ni parrilladas, ni nada. Eso creo es lo que más extraño, el ruido.
de esos juegos, de esas fiestas, de los vecinos platicando. Este nuevo silencio me pesa.